1 июньда тиксі хазнада олғаннарны арачылир кӱн таныхталчатса, школаларда уғаа нандырығлығ тоғыс парча. Мында тоғыс класстағы ӱгренҷілер ікінҷі хазна сыныхтағларын тутчалар. Иди полған на ӱгренҷі профессия кирек предметтерні таллирға оңдай пирілген. Ол физика, история, литература паза биология полча. Анда офлайн запись итчелер, ікі камера тоғынча прай аудиторияларда. Пістің пӱӱн 160 пала азыра экзамен тутчалар. Аның ӱчӱн піс 13 аудитория тимнен салғабыс. Анаң пістің анда штаб пункта проведения экзамена тоғынчалар. Аймах пасха аудитория кирек сопровождающийға, общественный наблюдатель кем килче пеер, организаторларға. Салылған кибір хоостыра аймах пасха школалардағы ӱгренҷілер кӧрілген ӱгредіг заведениелерінзер чыылызып, таллап алған предметтерҷе тарасчалар. Кӧзімге, Катановтың адынаң Хакас гимназиязында пу кӱн пір ле ізік азых турған. Прай орыннарда хадағҷыларнаң сыныхтағҷылар тоғынғаннар. Пастағы экзаменге парғаннарында русский язык прайзы сдавать полғаннар. Пістің гимназия піди, гимназия чабых полған. Палалар хорыхханнар, пірезінің пастары ағырған. А мында синде, ниме, медиктер одырчалар, олар ӱнетін сахтапчалар, кем кирек хайдағ-да полза. Но экзамен, ну, піди ирт парған, тирге чарир чахсы, амыр, а, ниме, салтарлары соонаң полар. Ам пӱӱн кӧмес, тың на хорыхчатханнары тың на пілдірбинче. Ноға тіңер, анзы уже постары таллаан экзаменнер, постарына ізенче поларлар сағынчам. Ӱгренҷілерге сыныхтағ орыннарынзар иртіп алар ӱчӱн ӱнетін кӧрілген класста артых ниме оларны артызарға киліскен. Оларға аудиториязар ручканаң суғ ла аларға чарадылған. Пісте хабарҷылар сыныхтағ тутчаң орынзар ирт полбаабыс. Олох туста гимназияның устағ-пастаа паза тоғынҷылары пу нандырығлығ кирекке чахсы тимнен салғаннары іле пілдірген. Итсе дее ағаа паалағны ӱнетін тӧстелген комиссия ла пирер. Аның салтарынҷа ӱгредіг учреждениезінің рейтингі кӧрілче.